Chiamato l'Uavì, no, che schifo fa Prova a fare rumore al carrello, a vedere se si affaccia sto scemo Ha messo pure le mine, ha messo dentro Ha messo le mine E lo pinga Pinga? Guarda un cazzo Allora ragazzi, questo è il palazzate 3, 2, 1, guarda, fra là e qui, questo è tuo Vi disturbo 30 secondi massimo L'ultimo periodo ragazzi, mi è presa la scimmia per Warzone Ci gioco veramente tutti i giorni Secondo me ragazzi, si intravede il talento Lo vedrete in questo video Però è un talento ancora grezzo È un diamantino grezzo che bisogna lavorare Perché come vedrete, ci alternano robe incredibili A delle smirate colossali Che neanche uno con quattro dita fa Però il turi è questo Però, però ragazzi, sto gioco Mi fa, mi ha preso una scimmia su sto gioco Cioè ci giocherei tutto il giorno Mi fa sclerare perché Tira fuori la parte peggiore di me FIFA in confronto è una passeggiata Sul lungomare dei Rimini, capite? Siccome un mese fa facevo la 12H su Twitch Per l'evento dei Toti Oggi per rinvoiarvi a venire di nuovo in live A venire a rinnovare la nostra promessa Di turiscepolanza Ho organizzato l'evento speciale Oggi inizieremo la live alle 3 con FIFA E poi dopo arriverà Chiesa Si riunisce la coppia matta Turi e Chiesa E ci buttiamo su Warzone Con Andre e il Marcone Cioè oggi ragazzi è una live divertentissima Vi spaccate Oggi vi spaccate Quindi vi aspetto carichi Godetevi il video Perché questa è Turi alla pura essenza Dai Sto ringraziando un sub Essere inutile Lo sai perché? Perché stai lì da solo Nella tua cameretta a farti le seghe Io ho una chat da gestire Mi sono sfocato Chiedo scusa Chiedo scusa Mi ha fatto chiudere la pena ragazzi 4 kill Dovo morire con questa Ha lasciato giù i soldi Craccato Terra Preso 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 Gli sto dando fuoco A terra Yahoo No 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 Te non me la racconti bene Vabbaculo Scoppia Merda Questo è sopra No no Sta atterrando qua Ma che cazzo fa questo? Questo fa sto passo? Ah pazzo A terra uno Non mi rompere il cazzo Non mi rompere il cazzo Craccato A terra Termite Oh raga Questo non è esploso Questo aveva l'auto rianima Porco demonio Guarda che questo Fraido non muore Oh Io se muoio Giuro Io vorrei sapere Quello lì Che è finito nell'angolo Che l'ho craccato due volte Dove è finito Oh eccolo qua Eccolo qua L'amico di tu Dentro il pullman Porco dio Porco No non c'è Levate l'alcaniani Nascosto nella nebbia Stai Sì mi sparo Sono morto Sono morto Sono morto Sento i colpi Sento i colpi Sento i colpi Sento i colpi Ce la fai Ce la fai Ce la fai Ce la faccio Ce la faccio No Oddio Cesso No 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 Spara sulla gru Ciccio Spara sulla gru Vai prendetelo Prendetelo Raga prendetelo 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 Ciccio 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 Oh ma entrami sto camion Ma entrami sto camion Porco dio Dai vabbè ma che sfiga Vabbè ma che sfiga Ma dai Manco il pesto Fatti risarcire Dall'assicurazione Eh cavallo Eh vabbè Eh vabbè Eh vabbè Eh vabbè Eh vabbè Eh vabbè Dov'è che è? Oh Ciccio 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 Ma è fregato il camion Ma dai Vabbè ragazzi Ma è sto gioco di merda Ma investono Non ho capito Ma è need for speed O è call of duty Sopra Rotto Rotto quello sopra Non so dove cazzo è andato Come bianco Oh uno da sinistra Ma come bianco Ma che cazzo sparo Le acciughe Ho tirato bel bombardamento Almeno non si muovono Perché così Così bel non si muovono 12 secondi later Io non vedo un cazzo Guarda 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 A terra una Ragazzi qualcuno di voi C'ha un bombardamento? No Via porca Vai esce No Turi Che cazzo è? L'ho appoggiato delicatamente Giuro Guarda Matteo Ragazzi dai coglioni Bell ma io questo Non lo lascio vivo Ma hai rotto il cazzo Ma hai rotto Ti inseguo Sono il tuo boogeyman Che ass Mi mangio vivo Mi mangio Finito il fumo Io con la granella lì in mano Mi son fatto la fotografia Palazzo vetro Uno lì fermo Immobile 3 2 1 Stupido Quello sopra Raga ve l'ho messo a terra Raga mi pinga 5 persone Comunque Porco dio Ok Senti che ci pushano da dietro Marco secondo me Marco da dietro Da dietro A terra uno Madonna quanto Preso a terra A terra Quello lì a terra Quello lì a terra Eh però no raga Non li finiamo uno A terra uno Come ho fatto Non prendo questo Dobbiamo chiuderlo Se mi sparano Sono fottuto Storditi Storditi tutti Storditi Brutta così Senti vai lì sotto Oh oh gente Aspettate a sparare Prendono il cavo Prendono il cavo Prendono il cavo Prendono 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 A terra Buona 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 Oh Grappolo Grappolo La macchina Ma come Guarda che mi fanno Guarda che mi fanno Guarda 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 Il bombardamento L'hai lasciato giù? Eh sì perché ce l'ho già io Oh Chi è che il bombardamento? Pinga qua Pinga qua E' giù E' giù E' giù E' giù E' giù No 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 Ma che madonna Sì E' no eh Perché non ho il giardino 3 2 1 Di nuovo Vai Vai C'è il giù E' qua E' qua E' sempre fuori dal gioco 1 2 3 Oh Cazzo Ma ha preso mentre saltavo Oh no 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 Se muoio impazzisco Se muoio impazzisco Grappolo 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 Tua madre quella soffocona Oh però c'è quella bella finestrina qua eh Sì sì guarda come riprende dalla finestrina Guarda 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 come crossa A terra A terra A terra A terra A terra Tu nato Tu nato Fai fuori questo Fai fuori questo Eh lo so sto caricando Quando carica impazzisco A terra un altro A terra un altro Oh mio Come faccio Ave l'ho preso L'ho per terra E' ancora vivo E' nelle scale lì a destra Ma porco dio Te l'ho messo a terra Bell Te l'ho messo a terra Ma perché raga vi siete andati così presto cazzo Da sopra chi Da sopra Da sopra lì Da sopra lì Scraccato Prendilo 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 A terra Come faccio ad arrivare lì Bell non vengo Non so neanche più le munizioni Non so un cazzo Porta alla casa Turi Parano sotto di me Sì c'è William Ma che cazzo è Ma che cazzo è Non ha capito un cazzo Non ha capito un cazzo Da dove si fa una foto Ha finito Ha finito Ma che figlia di merda Ti prego ricarica Ti prego ricarica Ricarica Hai perso Hai perso Ma come cazzo gioca questo Ma che cazzo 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 Tranquillo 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 Aspetta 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 Buttati Eh È finita È finita È finita È finita Questa che attraversa Non si ha visto Carica Non c'è cosa Non c'è cosa Coper Coper No No Voy a prenderle muni Ti sento Ah No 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 Ti sento Di auto Di auto Si Si Dai Di Estai Si No Sei zitto No No Dove c'è uno fuori Ma non t'ha visto beh Incredibile Era boccelli che è passato Ciquattrino pazzo Silenzioso Dagli un po' l'ase dagli a sto ragazzo Dagli te Ho capito sì Che cazzo sono questi Beh l'ho trovato i flistons Aspetta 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 Sta mina claymore te la piazzo anche così Per ridere Si sa mai che No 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 Hai eliminato uno con la mina Sì bello eliminato incredibile Deppi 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 Ma dove vai Deppi ti ha fatto Ti ha fatto la nuvola sto matto Sono andato in panico Sono andato Beh c'è la moto tutta a sinistra C'è la moto tutta a sinistra Deppi c'è la moto C'è la moto Devi andare alla moto Magari io Ma chi ha ansia Deppi Tutti che ti dicono E poi dicono che fai Risco a giocare con voci Ah sì ce l'hanno tutti con te Cazzo Bravo Deppi Giurda Porca te venisse un colpo Ma Deppi Ma cosa Ma cosa fai ancora lì Il campione Il Deppi è sinagagiri 8 ore in moto Deppi non c'è bisogno che fai la strada Perfetta C'è Deppi Dove stai andando Deppi Ma dove vai Deppi Ma va nelle montagne Ma perché vai in mezzo Ma come è bianco A terra a terra Stire raga dovete partire Stia di qua Cavati dal cazzo Deppi io ti meno Io ti meno Io ti meno Ma sì no Chiarei Deppi in mezzo ai coglioni Che fortuna Ma dove cazzo sei Ma è mezz'ora che spariamo sotto Stai ancora su Non sento Ma guarda questo Campionato L'antietro Non sento Se parlate Non sentivo Sclero zone Bravo Sclero zone Certo che mi sparano in due Bastardo Casa gialla Guarda me Guarda me Guarda me Mi sta menando Niente Passo su cazzo No Oddio poi Mi sono Mi sono inceppato Mi sono inceppato Madonna che culo Questo qua è qua sopra È creccato Spero che entrava Sto pollo Aspetta Stai stabile Stai stabile Stai stabile Non Non Preso Ma che cazzo sta succedendo A bezzo De merda Ma che cazzo state sparando Senza il mio permesso Questo è il mio quartiere Ma bel Ma bel Io da mezz'ora che sono qui dentro Quello è stato un fermo immobile Ragazzo Una pelliccia d'orso è stato Per me ragazzi Ce ne ho uno qua Eccolo qua Eccolo qua Eccolo qua Eccolo qua A terra Entra Entra Oddio bel Non so se sono in due Ah si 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 Bravo Raga sono tornati Quelli che abbiamo fatto Sotto l'elicottero Comunque Allora non saranno Poi rivolgono le scappette Da dietro Da dietro Da dietro Ho fatto Te l'ho fatto io Te l'ho fatto io Quello da dietro Ok ok Ci scendono da sopra Ci vanno in giro A terra A terra A terra Facendo un altro sopra Raga Facendo un altro sopra Sparavano da sopra Che cazzo fa Si sparavano fra di loro Salgo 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 Puscialo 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 Sì sono finiti S'ha fregato il camion S'ha fregato il camion Ha preso il camion Ha preso il camion Dove l'avete buttata Le muni Dove l'avete buttata Eh T'ho fingata Cioè l'è lì di fianco Se entri Poi vola No E' un altro No No Dove eri Dove eri No Che cazzo fate Tutti i due in bagno Ve fate Le pippe del gruppo Però te lo fai In 6 Sì Campione Ritorniamo in game boys Tua mamma Tua mamma Chi ti spara Campione Uno a terra Due a terra Mi sposto Mi sposto Minchiatori Uno è Uno estinto A terra Uno Oh Raga Non l'ho preso con un colpo E qua a sinistra L'ho infuocato Let's go Oh ma dove me sono chiuso Me sono chiuso 4 contro 3 Craccato Craccato Una a destra Terra uno A terra l'altro Preso È bianco La sinistra La sinistra La sinistra Let's go Let's go Vaffanculo Vaffanculo Mi smetto il controllo Mi smetto il controllo Gli ultimi 10 secondi Io non c'ero Non ci fai fare l'ultima? No Speravo Speravo Non sentisse la data ragazzi L'ha sentita L'ha sentita Irut Irut Se ne va Perverti